Аввакумова Алена Борисовнаҕа нуучча тылын литературатын учууталыгар, Кульбертинова Надежда Михайловнаҕа математика учууталыгар барҕа махтал тылларбытын этэн тураммыт махтал суруктарбытын туттарабыт. Күндү оҕолор, төрөппүттэр, учууталлар, бары үтүөнү, дьолу-соргуну ис сүрэхпиттэн баҕаран тураммын, эһиги аартыккыт арылыннын, олоххут ситиһиилээх буоллун. Барыта үчүгэй буоллун, көрсүөххэ диэри. Эҕэрдэлиибин! Мария Николаевна, эҕэрдэҕэр улахан махтал. Эн өрүү биһигини кытта бииргэ буоларгыттан биһиги олуһун үөрэбит, астынабыт. Өссө даҕаны бииргэ буолуохпут уонна эһиэхэ тус олоххутугар дьолу-соргуну, ситиһиилэри баҕарабыт. Оҕолор, биһиэхэ өссө ыраах Кореяттан эмиэ эҕэрдэлиэхтэрин баҕараллар. Билигин Натэчол, Чо Инджин уонна Инволь ыччат киинин директора Кан Хи Дон эһиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдиэхтэрэ. 안녕하세요. 한국 평택의 조인진입니다. 야쿠티아 민속학교 리디아 교장 선생님과 유 블라디미르 교감 선생님, 균네이 선생님과 2018-19년도 한국 문화체험 캠프에 참여한 민속학교 친구들 반갑습니다. 또한 2019년 9월 11월 야쿠티아 민속학교를 방문 시 환대해 주신 학생과 교직원 여러분들께 인사드립니다. 코로나19 상황으로 계속적인 교류와 만남은 없었지만 우리 모두는 새로운 만남을 기대합니다. 2022년도에는 더욱 활발한 교류를 희망합니다. 특별히 졸업하는 친구를 축하드리며 한국과의 계속적인 인연을 이어가시기를 기대합니다. 다시 한번 졸업하는 친구들 축하합니다. 민속학교 교직원과 학생 여러분들의 건강과 행복을 기원합니다. 안녕하세요. 그 선생님은 우리 친구들이 잠깐 이렇게 2년 영월에 있습니다. 영월 한국센터의 센터장으로 근무하고 있는데요. 친구들 졸업한다는 소식을 들었습니다. 우리 친구들 졸업 정말로 축하드리고요. 2019년도에 제가 두 번 우리 친구들하고 같이 가이드를 하면서 많은 추억을 쌓았습니다. 우리 친구들, 러시아 친구들 많이 좀 생각이 나곤 합니다. 항상 건강하고 그 다음에 졸업을 했으니까 우리 친구들이 이제 새로운 환경에서 더 열심히 자신의 꿈을 향해서 최선의 노력을 다하는 그런 친구들이 됐으면 좋겠습니다. 졸업 많이 많이 축하하고 다음에 기회 되면 코로나19가 끝나면 꼭 한번 만났으면 좋겠습니다. 졸업 축하합니다. 네, 안녕하세요. 저를 기억하나요? 네, 이 선생님입니다. 여러분들 잘 지내고 있나요? 먼저 졸업 정말 축하드립니다. 앞으로도 여러분 공부 열심히 하고 많은 것들 응원하겠습니다. 화이팅! 졸업 축하합니다. 안녕하세요. 반갑습니다. 야쿠티아 민속학교 아이어그하타 11학년 졸업반 학생들의 졸업을 진심으로 축하드립니다. 올해 졸업반 중에는 한국 평택 캠프에 참여한 학생들이 많다고 들었습니다. 한국과 민속학교가 교류를 시작한 지가 어느덧 4년이 되었습니다. 여러분들이 한국과 야쿠티아의 다리가 되어서 앞으로도 교류가 쭉 지속되길 희망합니다. 다가오는 예계시험 잘 보시고 졸업 후에도 여러분들의 앞날에 멋지고 아름다운 세상이 열리길 소망합니다. 야쿠티아 민속학교는 특별합니다. 여러분들이 야쿠티아 민족문화와 전통을 잘 가꾸고 지속하길 소망합니다. 존경하는 리디아 페트로버나 교장 선생님, 알로디아 유 교감 선생님, 또 제가 알고 있는 여러 선생님들과 학생들에게 감사 인사드립니다. 코로나가 끝나면 여러분들과 한국에서 다시 만나기를 기다리겠습니다. 감사합니다. 막달. 안녕하세요. 한국 평택의 조인진입니다. 야쿠티아 Ити курдук бу Кореяттан доҕотторбут эҕэрдэлэрин иһиттибит. Лидия Петровна уонна Күннэй Анатольевна бу Кореяттан Кореятааҕы доҕотторун кытта сибээһи туталлар. Ол иһин кинилэр эмиэ күн бүгүҥҥэ диэри биһигини кытта тэҥҥэ алтыһаллар. Дьэ ити курдук бүгүн бу бүтэһик чуорааммытыгар 11 сылы быһа Унньуктаахтык, дьаныардаахтык, дьулуурдаахтык үөрэнэн кэлбит оҕолорбут ааттарын ааттыаҕыҥ, кинилэр ситиһиилэрин истиэҕиҥ. Көрсүөҕүҥ Айыы кыһата гимназия 11 А кылаас үөрэнээччилэри. 11 А кылааска 17 уол, 12 кыыс, быраас, инженер, технолог, программист буоларга бэлэмнэнэн биолого-химическэй уонна техническэй хайысханан дьарыктана сылдьаллар. Кылаас салайааччыта үрдүк категориялаах математика учуутала Надежда Михайловна Кульбертинова. Петя Алексеев. Петя куорат иһинээҕи история олимпиадатыгар призер, физика-математика олимпиадаларын, инники хардыы научнай-практическай конференция көхтөөх кыттааччыта. Эдэр ыччат Сайдыс бөлөх чилиэнэ. Валерий Апросимов. Валерий ориентирование күрэҕин хас да төгүллээх кыайыылааҕа. География күрэхтэригэр куоракка, республикаҕа ситиһиилэрдээх. Химия олимпиадатыгар СВОШ призера. Толя Аргунов. Толя Кванториум иһинэн ыытыллар Квант күрэҕэр бастыҥ дизайнер анал аат хаһаайына. Оскуола уонна куораттааҕы биология олимпиадатын призера. Инники хардыы научнай-практическай конференция ситиһилээх кыттааччыта. Айсен Белолюбскай. Айсен республиканскай Ойуунускай 125 сааһыгар аналлаах дуорааннаах тыллара иһиллэр күрэх икки степеннээх лауреата. Спортивнай уонна военизированнай күрэхтэргэ үгүс ситиһиилэрдээх. Военный спортивный защитник Отечества, Снежный барс, вперед, юноармейцы, күрэххэ инники миэстэлээх. Кылаас чааһа, кылаас чааһа аайы айар олимпиада икки степеннээх диплома. Норуоттар икки ардыларынааҕы ааҕар күрэх Magic Moment бастакы степеннээх лауреата. Сүр көтөҕүү үҥкүү күрэҕэр иккис миэстэлээх. Айсен Гаврильев, Айсен Саха сиригэр ыытыллар бокса турнирыгар миэстэлээх. Бэйэтин ыйааһыныгар кыайыылаах. Киһи уонна айылҕа Российскай Олимпиада кыттыылааҕа. Оҕо сылыгар 4 сыл омук тылын үөрдэн иһилэхтик кэпсээбитэ. Лектор, общественнай үлэ форумнарын Уйгуна Гаврильева кыра кылаастан дириҥ билиини ылан дэгиттэр сайдыылаах оскуола киэҥ туттар туйгун үөрэнээччитэ. Всероссийскай творческай уруһуй конкурсун бастакы степеннээх призера. Оскуола иһинээҕи көмүөл өй кэмпириэнсийэ бастакы степеннээх призера. Айтал Егоров. Айтал чинчийэр үлэҕэ үгүс ситиһиилэрдээх, саха култууратын дириҥэтэн үөрэтэр, научнай-практическай конференцияларга ситиһиилээхтик кыттар. Инники хардыы научнай-практическай конференция кыайыылааҕа. Айта Замарщикова, Айта чинчийэр үлэннэн дьарыктанар. Үгүс конференцияларга, ааҕыыларга ситиһиилээхтик кыттар. Куорат уонна республика хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Бүтүн Россия иһинэн хас да төгүллээх призер. Художественнай гимнастикаҕа республика Уһук Илин хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Оҕолору тренер быһыытынан дьарыктаан кини оҕолоро үгүс ситиһиилэри Россия таһымыгар көрдөрдүлэр. Эрчим Ефимов. Эрчим республика уонна куорат иһинэн ыытыллар тустуу хапсаҕай күрэхтэригэр үгүстүк кыттан грамоталарынан, дипломнарынан наҕараадаламмыта. Гитараҕа оонньуурун сөбүлүүр. Доҕотторун кытта оскуола иһинэн «Стужа Я» группаны тэрийбиттэрэ. Алина Заровняева. Алина туйгун үөрэнээччи, волонтерскай хамсааһын көхтөөх кыттааччыта, химическэй турнир кыттыылааҕа, иккис степеннээх дипломата, куорат иһинэн ыытыллар олимпиадалар патриот байыаннай спортивнай күрэх ситиһиилээх кыттааччыта, кыайыылааҕа. Кыайыы күнүгэр ыытыллар эстафета үһүс миэстэлээх дипломана. Аурика Захарова. Аурика инники харды научнай-практическай конференция ситиһилээх кыттааччыта. Россияҕа ыытыллар «Моя малая родина» күрэххэ науканы дириҥэтэн үөрэтэр «Наблюдаю, изучаю, исследую». Здесь краски детства трепетно звучат, звучит уруһуй конкурсун ситиһилээх кыттааччыта. Аэлита Иванова. Аэлита туйгун үөрэнээччи. Английскай уонна нуучча тылыгар үрдүк таһымы көрдөрөн хайҕал грамоталаах. Норуоттар икки ардыларынааҕы информатика күрэҕэр дипломнаах. Кванториум иһинэн ыытыллар элбэх бырайыак кыттыылааҕа. Федеральнай мода көрүүтүгэр Москваҕа ситиһиилээхтик кыттыбыта. Energy Quantum үөрэҕи ситиһиилээхтик түмүктээбитэ. Айыына Караканова. Айыына оскуола, куорат иһинэн ыытыллар айылҕаны харыстаа, Русский медвежонок, төрөөбүт дойдум тэрээһиннэргэ хайҕал суруктардаах. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ыытар «Будущее Сибири» химия олимпиадатын ситиһиилээх кыттааччыта. Уруһуйдуурун олус сөбүлүүр. Айаан Копырин. Айаан мас тардыһыытыгар үһүс миэстэлээх. Орто сүһүөххэ сүүрүү күрэҕин кыайыылааҕа. Критик Николай Рыкунов ааҕыыларыгар үһүс миэстэ дипломнаах. Олимпиада уонна наука эйгэтигэр үрдүк ситиһиилэрин иһин дипломнаах. Кванториум уонна Energy Quantum иитээччитэ. Юлиана Корнилова. Юлиана туйгун үөрэнээччи. Норуоттар икки ардыларынааҕы республика уонна куорат иһигэр ыытыллар олимпиадалар дипломаннара. Географическай диктаҥҥа бастакы миэстэлээх. Үгүс күрэх ситиһиилээх кыттааччыта. Инженернай-техническэй хайысхаҕа икки степеннээх дипломнаах. Программирование Ларионов IT оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрбитэ. Инникигэ хардыы научнай-практическай конференция ситиһиилээх кыттааччыта. Наталья Кривошапкина. Наталья научнай-практическай конференция үһүс степеннээх дипломана. Төрөөбүт дойдутун бил, төрөөбүт дойдугун бил уонна тапта конференцияҕа бастакы миэстэни ылары ситиспитэ. Сэттис республиканскай фестивальга оҕо студиятын уонна модатын «Сияние севера» кыттыылааҕа. Олимпиада по химии восьмой класс видеоурок проегын кыттыылааҕа. Шаг в будущее конференция икки степеннээх дипломана. Оҕо дыбарыаһын Тванхакатоне технопарк Кванториум кыттыылааҕа. Көмөлөй конференция үһүс степеннээх дипломана. Зоология уонна айылҕаны харыстааһыҥҥа профессор Петр Монтейфеля күрэх кыттыылааҕа. Вадим Макаров. Вадим туйгун үөрэнээччи. Физика уонна математика олимпиадаларыгар көхтөөх ситиһиилээх кыттааччы. Кванториум уонна Energy Quantum иһинэн ыытыллар проектор кыттыылаахтара. Эрчимэн Никитин. Эрчимэн республиканскай кэтэхтэн ыытыллыбыт математика олимпиадатын ситиһиилээх кыттааччыта. Республикатааҕы шорт-трек күрэҕэр үһүс миэстэлээх. Куорат иһигэр бокса күрэх призера. Норуоттар икки ардыларынааҕы информатика күрэҕэр дипломнаах. Energy Quantum үөрэҕин ситиһиилээхтик түмүктээбитэ. Вилена Никифорова. Вилена туйгун үөрэнээччи. Инникигэ хардыы научнай-практическай конференция иккис истиэпэннээх дипломана. Экологическай турнирга иккис миэстэлээх. Дьулус Семенов. Дьулус аэрокосмическай оскуолаҕа бастакы миэстэлээх. Сахалыы аат үгэстэрэ, инники хардыы, научнай-практическай конференция лауреата. Анапа куоракка Сириус конференциятыгар ситиһиилээхтик кыттыбыта. Ытыыга куорат хамаандаларыгар бастыҥ номинация хаһаайына. Родион Слепцов. Родион удьуорутун конференция ситиһиилээх кыттааччыта, географическай диктаҥҥа үһүс миэстэлээх, Родион бастыҥ спортсмен, эр хоһун кыайыылааҕа. Максим Сторожев. Максим плаванияҕа куорат күрэхтэригэр ситиһиилэрдээх. Спортивнай күрэхтэр призердара, саха ыччатын производственнай экспедициятын кыттааччыта, Energy Quantum үөрэҕи ситиһиилээхтик түмүктээбитэ. Нелли Стручкова. Нелли Сүүрүү, хайыһар, гимнастика, хаамыы, спорт көрүҥнэригэр үрдүк ситиһиилэрдээх. Всероссийскай экология, астрономия, физкультура, математика олимпиадаларын призера, үрдүк таһымнаах конкурстар хас да төгүллээх кыайыылаахтара. Дима Сыроватская. Дима инники хардыы конференция ситиһиилээх кыттааччыта. Ломоносов аатынан ыытыллар история олимпиадатыгар грамоталаах. Геотехническай протез бырайыакка иккис миэстэлээх. Санкт-Петербург инженернай-техническэй хайысха олимпиадатын үһүс степеннээх дипломана. Energy Quantum үөрэҕин ситиһиилээхтик түмүктээбитэ. Ох саа ытыытыгар бастакы уонна үһүс миэстэлээх. Арина Титович, Арина лингвистика киинигэр ыытыллар Мисс Мэнго Пайнтер күрэх кыайыылааҕа. Норуоттар икки ардыларынааҕы информатика күрэҕэр бастакы степеннээх дипломант. Куораттааҕы уруһуй олимпиадатын хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Алексей Федоров. Алеша оскуола иһигэр ыытыллыбыт география олимпиадатын кыайыылааҕа. Республикаҕа бокса күрэҕэр үһүс миэстэлээх. Патриот байыаннай спортивнай күрэх ситиһиилээх кыттааччыта. Марк Федоров. Марк кылаас тумус туттар киһитэ. Спорт эйгэтигэр үгүс ситиһиилээх. Мини-футбол, баскетбол, спортивнай күрэхтэр кыттааччыта уонна кыайыылааҕа. Кылаас, оскуола бастыҥ общественнига. Билигин көрсүөҕүҥ Айыы Кыһата гимназия 11 Б кылааһын үөрэнээччилэрин. Эһиннигитигэр 11 Б кылаас тара көстүөхтэрэ билигин. Кылаас салайааччыта Авакумова Алена Борисовна, үрдүк категориялаах нуучча тылын уонна литературатын учуутала. 11 Б кылааска сэттэ уол, үрдү биир кыыс, юрист, переводчик, дизайнер, следователь, экономист, учуутал буоларга бэлэмнэнэн гуманитарнай хайысханан дьарыктана сылдьаллар. Вася Афанасьев. Вася омук тыла, литература, араас таһымнаах олимпиадалар призердара. Куолу республиканскай күрэх омук тылынан саҥарыыга иккис истиэпэннээх дипломана. Томскай государственнай университет ыытар нуучча тыла уонна литература олимпиадатыгар маҥнайгы тур призера. Ариана Березкина. Ариана Парижка ыытыллыбыт «Под небом Парижа» Турция Анталия куоратыгар ыытыллыбыт Алтын Гунс норуоттар икки ардыларынааҕы айар театрдар фестивалларын Гран-при хаһаайката, ырыа-үҥкүү араас таһымнаах күрэҕин кыайыылааҕа. Инникигэ хардыы конференция үһүс истиэпэннээх дипломана. 2016 сылга Федот Семенович Аргунов аатынан музыкальнай оскуола фортепиано уонна хореография отделын туйгуннук бүтэрбитэ. Даяна Босикова Дайаана туйгун үөрэнээччи, инникигэ хардыы научнай-практическай конференция үһүс истиэпэннээх дипломана, Бүтүн Россиятааҕы Москваҕа ыытыллыбыт «Я гений» научнай-практическай конференция кыайыылааҕа, норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуулар «Дипломаты будущего» конференция кыттыылааҕа. Уйгун Винокуров. Уйгун оскуола иһинэн тэриллибит вокальнай-инструментальнай ансамбль чилиэнэ. Уйгун музыка, музыка эйгэтин кэрэхсиир спортсмен бэрдэ. Айгына Герасимова. Айгына Италияҕа ыытыллыбыт аан дойдутааҕы «Мисс Маленькая Дива» күрэх Мисс Элегантность аналаат хаһаайката, Хотугу сулус республиканскай конкурс кыттыылааҕа, Мода и стиль оскуоланы ситиһиилээхтик түмүктээбитэ. Үгүс таһымнаах конкурстар кыайыылаахтара. Александра Данилова, Саша Сэргэчээн народнай ансамбльга оҕо эрдэхтэн дьарыктанар. Араас таһымнаах конкурстар кыайыылаахтара. Арт Севера республиканскай конкурс иккис истиэпэннээх лауреата, художественнай оскуола архитектура уонна дизайн салаатын туйгуннук түмүктээбитэ. Илиитигэр дьоҕурдаах ырыа-үҥкүү аргыстаах. Алина Захарова. Алина үөрэх туйгуна, Инникигэ хардыы конференция кыттыылааҕа, Италияҕа буолбут аан дойдутааҕы Мисс Рождественская звезда күрэх Мисс Золотой голос анал аат хаһаайката, Хотугу сулус республиканскай конкурс хас да төгүллээх лауреата, оскуола иһинээҕи тэрээһиннэри, араас конкурстары тэрийээччи уонна ыытааччы. Саина Захарова. Саина омук тылыгар, нуучча тылыгар араас таһымнаах олимпиадалар, конкурстар призердара. Оскуола үс кут лингвистическэй клуб хапытаана, республиканскай үс тылынан ыытыллар Яра лингвистическэй турнир кыайыылааҕа. Данил Иванов. Данил Малая Академия наук член-корреспондена. Бүтүн Россиятааҕы Старт в науке научно-практическай конференция иккис степеннээх дипломана, Новосибирскай куоракка ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы конференция үһүс истиэпэннээх дипломана, норуоттар икки ардыларынааҕы интеллектуальнай оонньуу призера. Юрий Игнатьев, Юра Колу республиканскай күрэх нуучча тылынан саҥарыыга лауреата, НВК канал РКИ передача эдэр кэриспэндиэнэ. Саха фильм оҥорон таһаарбыт Мэник киинэтигэр артыыс быһыытынан уһуллубута. Бэйэтин санаатын хоһооҥҥо сааһылаан этэр айар дьоҕурдаах. Эмма Капустина Эмма Бүтүн Россиятааҕы психология олимпиадатын муниципальнай этабын призера, араас таһымнаах нуучча литературатын олимпиадатын кыттыылааҕа, илиитигэр дьоҕурдаах, кэрэни кэрэхсиир. Карина Кириллова. Карина үөрэх туйгуна. Омук тылыгар араас таһымнаах олимпиадалар кыайыылаахтара. Нуучча тылыгар уонна литературатыгар Хотугулуу-Илиҥҥи олимпиада призера. Көрсүө сэмэй майгылаах, элбэх билиилээх, көрүүлээх. Салима Кириллова. Кини инникигэ хардыы конференция үһүс степеннээх дипломана, бүтүн Россиятааҕы Российское движение школьников түмсүү кыттыылааҕа, норуоттар икки ардыларынааҕы Кенгуру математическай конкурс призера, Хотугу сулус республиканскай конкурс иккис степеннээх дипломана. Күндээрэ Кобякова. Күндээрэ нуучча тылыгар уонна литературатыгар Хотугулуу-Илиҥҥи Олимпиада призера. Томскай государственнай университет ыытар литература олимпиадатыгар маҥнайгы тур муҥутуур кыайыылааҕа. Выбор проф Якутск конкурс призера. Бүтүн Россиятааҕы эти-хааны сайыннарыыга бэлэм буолуу нормативын кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбитэ. Лиза Кириллина. Лиза инникигэ харды конференция кыттыылааҕа, Томскай государственнай университет ыытар литература олимпиадатыгар маҥнайгы тур призера, оскуола иһинээҕи тэрээһиннэри, араас конкурстары тэрийээччи уонна Түмэн оҕо түмсүүтүн биир тумус киһитэ. Николана Колодезникова-Мачитова. Николана үөрэх туйгуна, Хотугулуу-Илиҥҥи Олимпиада призера, бүтүн Россиятааҕы Москваҕа ыытыллыбыт Королев ааҕыыларын лауреата, Ларионовскай ааҕыы бастакы степеннээх дипломана. Виталина Маркова, Виталина Сандал үҥкүү ансамблын солистката, араас таһымнаах үҥкүү күрэхтэрин кыайыылааҕа. Саха тылын олимпиадатыгар муниципальнай этап призера, военнай-спортивнай патриот клуб чилиэнэ, хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Айсар Петров. Айсар кылаас уонна оскуола активиһа. Инникигэ хардыы конференция дипломана. Куорат республика көҥүл тустуу хас да төгүллээх чемпиона уонна призера. Ира Петрова. Ира класс тумус киһитэ, үөрэх туйгуна. Инникигэ хардыы научнай практическай конференция үһүс истиэпэннээх дипломана. World Skills чемпионат мода хайысхатыгар муниципальнай этап кыайыылааҕа, дипломаты будущего норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуулар кыттыылаахтара кыттыылааҕа. Алеша Решетников. Алеша 2019 сүүрбэ үөрэх дьылыгар оскуола тумус киһитинэн талыллыбыта. 2020 сүүрбэ биир сылга Ил Дархан стипендиана, Эр Хоһуун 2021 сыл кыайыылааҕа, байыаннай спортивнай патриот кулууп солбуллубат чилиэнэ, ОБЖ Олимпиадатыгар хас да төгүллээх призер, инникигэ хардыы конференция саха тылын салаатыгар үһүс истиэпэннээх дипломана. Сайыына Сивцева. Сайыына оскуола иһинэн тэриллибит Киони бөлөх солистката, куорат республика үҥкүү күрэх кыайыылааҕа, кылаас уонна оскуола биир тумус киһитэ активиһа. Андрей Сидоров. Андрей Туйгун үөрэнээччи. Анапа куоракка ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы автотест күрэх кыттыылааҕа. Люба Сизых, Люба 2019 сылга Лиза уонна Иза да Иза хас да төгүл көстүүлээх киинэ сүрүн оруолун толорон бэйэтин талааннаах артыыс курдук көрдөрбүтэ. Юлиана Слепцова. Юлиана араас таһымнаах олимпиадалар кыттыылааҕа. Италияҕа буолбут аан дойдутааҕы Мисс Рождественская звезда күрэх иккис вице-мисс ат хаһаайката. 2019-2020 үөрэх дьылыгар Түмэн оҕо хамсааһынын активиһынан талыллыбыта. Лена Сосина. Лена куорат республика үҥкүү күрэх кыайыылааҕа, куоракка үҥкүү күрэх кыайыылааҕа, омук тылыгар республиканскай олимпиада үһүс истиэпэннээх дипломана, араас таһымнаах уруһуй конкурстарын кыайыылааҕа, куорат республика ох саанан ытыы күрэх кыттыылааҕа, бүтүн Россиятааҕы эти-сиини сайыннарыыга бэлэм буолуу нормативын үрүҥ көмүс мэтээлгэ туттарбыта. Саша Терентьева, Саша туйгун үөрэнээччи, саха тылыгар литератураҕа, психологияҕа араас таһымнаах олимпиадалар призердара, бүтүн Россиятааҕы Москваҕа ыытыллыбыт Королев ааҕыыларын лауреата, Ларионовскай ааҕыы бастакы степеннээх дипломана. Айта Халыева, Айта туйгун үөрэнээччи, 2018-19 үөрэх дьылыгар куорат мэрин стипендиата, саха тылыгар уонна литературатыгар араас таһымнаах олимпиадалар, конкурстар кыайыылаахтара, инникигэ хардыы конференция лауреата. Мира Шкулева. Мира туйгун үөрэнээччи. Саха тылыгар уонна литературатыгар араас таһымнаах олимпиадалар, конкурстар кыайыылаахтара. Билигин эҕэрдэ тыл бэриллэр гимназия директорын үөрэх чааһыгар солбуйааччы Валерий Витальевичка. Убаастабыллаах гимназиябыт онус сыл бүтэрэр выпускниктара, убаастабыллаах төрөппүттэр, убаастабыллаах учууталлар. Онно бэлиэтээн туран этиэхпин баарыбын бүгүн долгуйа олорор буоккабар Алена Борисовна, Надежда Михайловна уонна ыалдьыттар. Бүгүҥҥү торжественнай линейкабытын бүтэһик чураанынан эҕэрдэбин тиэрдэрбин көҥүллээн. Онно бэлиэтээн туран этиэхпин баарыбын Россия президена Владимир Владимирович Путин бэлиэтээбитин курдук, билиҥҥи олох хаһан да киһи көрбөтөх тэтиминэн хайда турар. Онно биһи оскуолабытын бүтэрэр хаҕана 15 сыл ыныраа өттүтүгэр история уруогугар, география уруогугар информационное общество диэн биһиэ кэпсээччилэр. Бу информация хайдыа диэни ону биһи өйдүүр этибит, только бу хайдах олоххо киирэрин ханаа һуу этэ. Онтон ол хаҕана холобура интернети көрдөрөөрү биһини оскуолаҕа үөрэнэр эрдэхпитинэ Институт новых технологий бу баар интернет диэн киирэн көрдөрбүттэрин өйдүүбүн. Онно көрдөрөллөрүгэр биһи то били поисковик баар этэ. Поисковикка Гуглга суруйбуппут, ну суолтатын онно көрөн баран күлэ-күлэ то талкайдаабыппыт оннук маннык. Онтон Москваҕа сылдьан, холобура электроннай хаччыны туһаныы эбэтэр атын сайтарга киирэн технология сайдыытын биһи маннык көрөр көрөр этибит. Ол да буолбутун кэнниттэн 15 сыл бу ааспытын кэннэ уже информационное общество биһи олохпутугар киирдэ диэххэ сөп. Ото билигин иһиэхэ билэргитин курдук бу хаҥа учебниктарынан иһиэхэ билигин искусственный интеллект, цифровая экономика уонна билигин эмиэ Владимир Владимирович Путин эппитин курдук бурное развитие технологий диэн турар. Ону эмиэ бу анал кэлэн иһэр уларыйыыларга мин санаабар иһии бэлэм буолуоххутун наада. Ону этэн туран уонна бу почетнай миссиялаахпын бу грамоталары туттартыырбар көҥүллээн. Диплом вручается Марковой Виталине, призеру муниципального этапа Олимпиады Республики Саха по якутскому языку. Виталина эҕэрдэ! По якутскому языку призеру вручается Халыевой Айталине. Грамота по призеру по якутской литературе Шкулевой Мире. Грамота призеру по литературе Афанасьеву Василию. Управление культуры и духовного развития Якутской город дьаһалтатыттан Бериллэр Марковой Виталине за вклад в развитие народного творчества, активное участие в республиканских городских культурных мероприятиях за пропаганду и сохранение якутских танцев. Диплом За высокие результаты научно-исследовательской деятельности, представленные в рамках городской научно-практической конференции молодых исследователей «Шаг в будущее» вручается Березкиной Ариане. Таланты Евразии диэн конкурс по изобразительному искусству Аан дойдулааҕы конкурс диплом лауреата второй степени вручается Даниловой Александре. Уонна конкурс Олимпиада архитектурно-художественного творчества среди школьников, диплом второй место, номинации «Философская картина», «Мечта Ырасана» Даниловой Саши. Валерий Витальевич, эҕэрдэ тылгар махтал. Уонна Владислав Никитин, Владислав оскуола хамаандатын байыаннай-патриотическай күрэҕэр иккис миэстэлээх республиканскай ОБЖ Черчение олимпиадатын призера, куорат иһинэн ыытыллар Инникигэ хардыы научнай-практическай конференция иккис истиэпэннээх дипломана, IT-хакатон ситиһиилээх кыттааччыта. Ити маарын этэрбитигэр көтөн хаалбыт иһиллибэтэх, ол иһин хос эттибит хөп. Дьэ, салгыы барабыт. Билигин бу оҕолорбутун эҕэрдэлээри күүтэн олорор, аҕа түмсүүтүн аатыттан уонна эр дьон учууталлар ааттарыттан Николай Викторович Андреев. Николай Викторович, баһаалыста. Үтүө күнүнэн бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара бастатан туран барыгытын хака буоларбытынан бүгүҥҥү бу чаҕылхай күнүнэн Ньукуолун күнүнэн эҕэрдэ. Онон үөрэппит оҕолорбун, үөрэппит оҕолорбун бука барыгытын, төрөппүттэри, учууталлары уонна балтым курдук ханыыр икки эдэр учууталы, кылаас салайааччыларын Надежда Михайловнаны, Алена Борисовнаны бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тиһэх чуораангы күнүнэн мин бэйэм ис сүрэҕим аатыттан итиитик истинник бука барыгытын ыга кууһан туран эҕэрдэлиибин. Уонна эһиэхэ барыгытыгар мин баҕарыам этэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, киһиэхэ саамай главное доруобуйата. Мин оҕолору обжоругар үөрэтэрим тухары кинилэргэ куруук этээччибин, киһи доруобай буоллаҕына, киһи өйө-санаата ыраас буоллаҕына, кини инники олоҕор ситиһиллиэхтээх ситиһиилэрэ барыта бэйэтин илиитигэр баар буолар. Онон бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн оҕолору бука барыгытын биирдилээн оттон наһаа тутурбатын буолуо барыгытын мин олох тэҥҥэ тутааччыбын. Онон отой ис сүрэхпиттэн итиитик истинник өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Онон хаамай бу эһиги билигин үчүгэй баайтык тутта хаптан олороҕут, мин манна бу киирэн көрөн олоробун барыгытын. Наһаа үөрэбин, наһаа долгуйабын уонна бу эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр мин санаабар биир умнуллубат түгэн буолуохтаах. Ол гынан баран оттон бу билиҥҥи бириэмэҕэ хайдах уустуктардаах оҕус дигинэн бу маннык тэрээһиммит барыта биһиэхэ маннык тыыннаахтыы живой буолта буоллар өссө наһаа үчүгэй буолуо этэ. Мин бу оҕолору олох кыра кылаастан үөрэтэбин, барыгытын олох үчүгэйдик билэбин уонна экзаменнэргитин ситиһиилээхтик туттараҥҥыт олох киэҥ аартыгар бэлэмнээх дьоһун-мааны ыччаттар диэн мин олох бигэ эрэллээхпин. Онтон биһиги Айыы кыһатын оскуолатыгар 2013 сылтан аҕа түмсүүтэ тэриллэн үлэлиир. Так биһиги аҕа түмсүүбүт Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, бүтүн Саха сиригэр республикаҕа биллэр аҕа түмсүүтэ диэн этиэхпин баҕарабын. Ол аҕа түмсүүтүгэр үлэтэ барыта бу төрөппүттэр буоллаҕа дии. Төрөппүттэр эһиги үчүгэйдик ылсан үлэлиир буолаҥҥыт бу оскуолабыт аатырар, оҕолорбут ситиһиилээхтэр. Так бу билигин биһиги киэҥ-куоҥ улахан баай үчүгэй оскуолаҕа үөрэниэхпитин бары кыараҕас баай сиргэ дыбарыаска химиллэн олорон үөрэммиппит. Ол гынан баран нууччалыы эттэххэ, онно условия не помеха. Бу төрөппүт күүһүнэн, бу аҕа түмсүүтүн күүһүнэн биһиги оскуолабыт араас күрэхтэһиилэргэ ситиһиилэрэ олус үчүгэй диэхпин баҕарабын. Так, бу эҕэрдэлээн тураммын Айыка оскуолатыгар үгэскэ кубулуйбут икки стипендия бар. Так, ол курдук эр дьон учууталлар, бу олох учуутал курдук тутта-хапта сылдьар, оскуола чиэһин өлбөх тыһыларга көмүскээбит уол оҕоҕо стипендия бэриллэр диэн уонна аҕа түмсүүтүн аатыттан бу хоҕотох ийэҕэ иитиллэн таххыбыт уол оҕоҕо диэн эмиэ основной критерийдаах стипендиялар бааллар. Онтон эр дьон учууталлар истипиэндьийэлэрин этиэҕэ, бэйэтин санаатын тиэрдиэҕэ Захар Иванович. Онтон мин аҕа түмсүүтүн этэр буоллахпына, аҕа түмсүүтүн анал истипиэндьийэтин быйыл бу үөрэтэ сылдьар эр дьон учууталлар биһиги бары көрө билэ сылдьабыт. Онон бу маннык аҕа түмсүүтүн анал стипендиятын аныыбыт. 11 класс үөрэнээччитигэр выпускнигар Егоров Айтал Любомировичка. Онон биһиги Егоров Айталы эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлиибит уонна оттон мин Айталы олох кыра кылаастан үөрэтэбин. Кини бэйэтэ үрдээх эппиэтинэстээх паа үөрэнээччи буолар. Так уонна оттон хаамай үчүгэй хаачыстыбатын Айталы мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кини отой ылсыбыт дьыалатын тиһэҕэр тиэрдэн төннөр. Мен холобур киниэхэ үөрэтэр предмеппэр ОБЖ-га задание диэн биэртилээтэхпинэ, кини ким хайан мигэр олох кэтэһэн туран кылаастан үөрэтэн таххарбын олох манаан туран туттарааччы. Онон киниэхэ үрдээх үчүгэй качество баар диэн ыбын, оттон эр киһиэхэ дьи ылсыбыт дьыалатын тиһэҕэр тиэрдэр диэн хаам үчүгэй качество буолар буоллаа дии. Уонна оттон үөрүүлээх түгэни туһанан тураммын бу Айтал маннык стипендияҕа тиксибитинэн кини ийэтин Любовь Михайловна тус бэйэм ааппыттан уонна аҕа түмсүүтүн аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Любовь Михайловна биһи махталбыт улахан. Уонна тобу олоҥ бу олох киэҥ аартыгар үктэнэн дьоһун мааны ыччат буолан үүнэн тахса диэн биһирэллээхпит. Айтал бэйэтин сөбүлүүр предмета миэхэ куруук кэпсээччи, информатика, ыйытааччыкпын киниттэн бэйэтиттэн, онон хахатыла уонна литературата диэччи. Уонна бэйэтин кытары алтыһааччыбын, кэпсэтээччибин, кини миэхэ куруук этээччи, кини бэйэм программист буолуохпун баҕарабын, бу информационно-техническэй хайысха боруобаланыахтаахпын диэччи. Онон мин бу түгэни туһанан Айталы үөрэппит учууталларын аатыттан ис сүрэхпиттэн уонна аҕа түмсүүтүн аатыттан эйиэхэ өссө төгүл эҕэрдэ Айтал уонна экзаменнэргин ситиһиилээхтик туттараҥҥын олох киэҥ аартыгар бигэтик үктэнэн барыаҕа диэн эрэнэбин. Оттон түмүк тылбар этиэм этэ, бу бүгүҥҥү тэрээһиммит биһиэнэ бу маннык буола турар. Ол гынан баран биһиги бу анал стипендияларбытын, ити махтал суруктары бу үөрэнээччилэрбитигэр, выпускниктарбытыгар биһиги вторникка консультацияҕа кэллэххитинэ онно торжественно туттарыахпыт. Уонна оттон эһиги күндү үөрэнээччилэрим эһиги бары биһиги хахалар айылҕа оҕолоро буолабыт. Так онон бу баай байанай диэн булка эрэ баар буолбатах. Мин оҕолор үөрэтэбин куруук үөрэтэ сылдьааччыбын. Онон баай байанайтан эһиги көрдөһө таһаадьыҥ, оччоҕуна эһиги экзаменнаргытыгын тигин барыта ситиһиилээх буолуохтара диэн мин эрэнэбин. Өссө төгүл үөрэнээччилэрбэр эҕэрдэ, төрөппүттэргэ эҕэрдэ, учууталларга барыгытыгар эҕэрдэ. Уонна бу бүгүн экранынан көрөн олоробун. Эбээ Катябыт, тетя Катябыт кэлэн олорор эбит. Эбээ Катяҕа Ньукуолунан эҕэрдэ. Махтал. Точка улахан махтал. Билигин тылы биэрэбит, араас предмекке үөрэппит, уһуйбут учууталлар ааттарыттан Рустам Николаевич Кашенкиҥҥа. Эр дьон учууталлар стипендияларын маҥнай туттарабыт биһиги. Иһиллэбит да? Иһиллэҕин аха, иһиллэҕит. Руслан Николаевич биэрбэдии киһи. А, ол Захар Иванович каме тылы биэрэбит. Эмиэ биэрээттэр. Оскуоланы бүтэрээччилэри барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн уонна саха Саҥа дьылын күнүнэн бу Ньукуолун күнэ диэн сахаҕа Саҥа дьыл диэн аатырар. Ол күнүнэн сайын кэлбитинэн итилии истиҥник эҕэрдэлиибин. Ону таһынан барыгытын бу туораан диэн күнүнэн. Маннык биһиги куруук эһиги кытары алтыһа үөрэнэн хаалбыт дьоннор экран экраҥҥа даҕаны буоллун Ис сүрэхпититтэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Оҕолор үксүгүтүн үөрэппитим. Ити кэнники тохсус онус 11 кылааска кэлбит оҕолору үчүгэйдик билэттэрээппин, онтон үксүгүтүн бастакы кылаастан быһа ньоҥойдоон Ытаан соҕуһун дьэ боркутугар танныраһа кыраһан арааны түбэлтэлэр барыта түгэннэри барытын ааһыммыт. Ити кими ханыгын билигин Вадима модуҥҥу үөрэнээдьэн тимир ыскаапка баттатан турара мэликтиийдэ. Чүүтэ улаханнык эчээспит. Уруулуннук түгэннэригин үрдээбэхтэр буоллаҕа дии. Арааны эчэйиилэр физкультура уруогар киһи эчийбэккэ буолбат быһыылаах. Мин бэйэм үөрэнээччи буолайдаммын биэс-алтада эчэйэн илиим атаам тарбаҕым барыта тостон хайаан сиспин өлөрөн хайаан араас эчэйиилэр барытын ааспытым. Оны үөрэнээччилэрим эмиэ арааны туохтарга быһылааннарга арааны ыарахан эрчиллиилэргэ түбэһэҥҥитин ыарахаттары көрсүбүккүт. Ол гынан баран мин хаамай астынарым диэн баар бу биһиги үөрэнээччилэрбит. Холобур мин чорботон бу оҕо үчүгэй, ити оҕо үчүгэй диэн олох ааттаабаппын тоҕуйуохха эһи бары үчүгэйдэргит. Бары киһи астынар дьоно буолан улаатан таҕыстыгыт. Мин онтон наһаа үөрэбин. Бу бэйэҕитигэр сыһыаҥҥыт, учууталларгытыгар сыһыаҥҥыт, үөрэнэр иитиллэр оскуолаҕытыгар сыһыаҥҥыт, айылҕаҕа сыһыаҥҥыт, бөлбөхтүк похуоттарга сылдьыбыккыт, лааҕырдарга сылдьыбыккыт. Ити барытыгар наар бэлиэтии көрөөт дьон уонна сыдьаан астынабыт. Бу олохтон артыгар мин балайдааны бэлэмнээх тахсан эрэҕит. Уонна эр дьон учууталлар ааттарыттан бу истипиэндийэбитин анаатыбыт, куоластааһыннаах. Онно Решетникова Алеша анаатыбыт биһиги Бары бэккэ билэҕит бу былырыын оскуола үөрэнээччилэргэ президент буолан үлэлээбитэ. Бу уол кыра эрдэҕиттэн киһи ойуччу тутан характеристика ылыан сөп Алешаны бу. Табаарыстарыгар, учууталларга вообще дьоҥҥо сыһыана олох үчүгэй баҕайы оҕо бу. Бэйэтин туһунан айылҕалаах кини. Арай өйдүүрбүнэн эһэтэ олоҥхоһут этэ дуу? Улахан олоҥхоһут эһэтэ. Ийэ олоҥхоһут. Ол иһин буолан ол иһин биир ыччаттары сиэннэри бэриллэр эбит. Ити улахан дьоннор туохтара айылгылара. Онон Алеша биһи стипендиябытын анаан туран киниэхэ инник өттүгэр буол Алеша өссө элбээччи тиһэр кыахтаах. Үрдээх үчүгэйдик улаатта үүннэ оскуолаҕа. Уонна бэйэтин талбыт идэтин ылан бу туохха оргуйа турар олоххо чиҥник кинилээхтик Инникилээх киһи буолуо диэммин олус диэн эрэдэбин Алешаҕа. Онон дьэ бары үчүгэйи кэтэрэм. Уонна барыгытыгар оҕолор, барыгытыгар биһиги аҥардас эйиэхэ үтүөнү үчүгэй эрэ баҕарбаппыт ээ биһиги махталлаахха курдук махталлаахпыт эйиэхэ бу бэрэдэктээхтик кыһамньылаахтык үчүгэйдик сылдьаҥҥыт оскуолаҕытыгар дьарыктаммыккытыгар дьарыктаммыккытыгар үөрэммиккитигэр бу туохха киһи буолан иитиллэн тахсыы детсад саҕаттан аҕалынар дьиэ кэргэҥҥэ оскуолаҕа ону бары мин санаахпар куһаҕаны үчүгэй иитиини ыллыгыт Уонна ол иитиигэ иитиллэн тахсыытыгар аҥардас ол бэйэтэ эрэ такайыы буолбатах, бэйэҕит эмиэ кыһаллыгыт. Бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөсүһэн, бэйэ-бэйэҕитигэр ыйан-кэрдээн, бэйэ-бэйэҕитигэр ирдэбиллээхтик сыһыаннаһан, барытыгар эриллэн-буруллан үчүгэй баҕатык тахсан кэллигит ээ, киһи астына көрөр. Онон барыгытыгар улахан олох суолугар баарыскытын үчүгдүк тэнтэҥҥит, ол баарыскыт ханна илдьэринэн буолбакка бэйэҕит Барыахтаах сиргитигэр ол баарыскытын лодкаҕытын халайаҥҥыт бигэтик туох бар ситиһиини ситиһиллэр ситиһиини барытын олоххо ситиһиллэр ситиһиини барытын ситиһэҥҥит дьоллоохтук уһуннук доруобайдык чэгиэнник үөрэнин үлэлээн олорун диэн алҕыыбын. Улахан махтал. Махтал. Күндү оҕолор, төрөппүттэр, учууталлар бу орто сүһүөххэ уонна улахан сүһүөххэ эһигини үөрэппит учууталларга таатыттан бүгүн бу чиэс-бочуот сүктэрэннэр, кинилэр ааттарыттан тыл этээр диэннэр эһиэхэ бары үөрэппит учууталларга таатыттан этэн эрэбин. Бастатан туран, мин үс суолу бүгүн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Маҥнайгытынан, дьиҥ-дьиҥэр айыы кыһата диэн тугун-ханныгын мин санаабар бу эйгэ быһаарар дииллэр. Ол гынан баран мин боростуойдук толкуйдаан көрдөхпүнэ, дьиҥэр учуутал даҕаны, төрөппүт даҕаны ону быһаарбат. Ону оҕо быһаарар. Ол аата эһиги быһаараҕыт. Эһиги билигин ханна үөрэххэ киирэргитинэн, үлэлии бараргытынан, хантан кэлбиккитин, ханна үөрэммиккитинэн көрөннөр, онно сыһыараннар эһиги сыһыаҥҥытын, эһиги тутта-хапта сылдьаргытын, онон көрөннөр бу оскуола хайдаҕын тугун быһаарыахтара диэн мин саныыбын. Иккиһинэн буоллаҕына этиэхпин баҕарабын, эһиги выпуск, эһиги кылаас, бу биһиги оскуолабытыгар сүрдээх ураты ханна даҕаны суох Ол эйгэни тэрийиигэ араас таһымнаах выпустар оҥорсон, кыттыһан, алтыһан ааспыттара. Ону биир саамай үрдүк таһымын олохтооччу выпуск, эһиги выпуск буолаҕыт быһыылаах диэн мин үөрэтэ сылдьар киһи сэрэйэн көрөн этиэхпин баҕарабын. Уонна үсүһүнэн, ханнык баҕарар выпуһу, кылааһы бүтэрэн барбыттарын кэнниттэн кимнээх этэй диэн сылынан үксүгэр ким да өйдөөбөт. Онтон буоллаҕына хайа оҕолор үөрэммиттэринэн, тугу гыммыттарынан ол онон өйдөөн хаалаллар. Онон дьэ бу выпуск кимнээх этэй диэҥҥэ үчүгэй баҕайытык үлэлээҥҥит-хамнааҥҥыт уонна бу оскуола аһылларыгар эһиги тугу айбыккыт-туппуккут, тугу туохха ханныкка кыттыспыккыт ону араас түгэн буолар буоллаати. Захар Иванович ити сорох түгэннэрин ааттаата дии. Инник курдук даҕаны түгэннэринэн биһиги бу выпустары өйдөөн хаалааччыбыт. Бу ким Решетников Алешалаах диэн буолар дуу, Кобякова Күндээрэлээх диэн буолар дуу, Игнатьев Юралаах диэн буолар дуу, Заморщикова Айталаах диэн буолар дуу. Элбэх буоллаххыт дии. Эһиэхэ элбэх киһини ааттыахха сөп. Онтон сорох выпустарга буоллаҕына, холобура, инники выпустарга биһиги биир-икки киһини ааттаатахпытына, эй, кырдьык ол кылаас этэ диэн, ол курдук өйдөнөн хаалааччы. Онон мин эһиэхэ бүгүн Өссө эбии бу үөрэппит 11-ка диэри үөрэппит оҕолорбор тустаан этиэхпин баҕарабын. Бииринэн эһиэхэ тылбын толордум. Эһигини 11-иһи бүтэттэрэбин диэн тылбын биэрбитим, ону толордум. Онон эһиги иннигитигэр эппиккэ дылы иэһим суох диэхпин баҕарабын да. Онно буоллаҕына баҕа санаабын бу хас да сыллааҕыта суруйбут выпускниктарга анаан суруйбут хоһооммунан түмүктүүрбүн көҥүллээҥ. Айыы кыһатын оҕолоругар диэн. Дьонноох киһи тутайбат, өбүгэ өһүн хоһооно. Түмсүүлээх эрэ сайдар, кэммит сүрүн ирдэбилэ. Ханнык да күн күөрэйдэр, өбүгэ тыла сойбот, тугу да айбыттарын иһин түмсүүнү туох да солбуйбат. Ону кэлин өйдүөххүт, киһи хара буолар күҥҥэ. Өбүгэҕитин санаан түмсэр, толкуй киирэр түгэнигэр. Оскуолаҕыт чугдаар чуораана ол түмсэргэ төрүөт буоллун, ааттыын да айыы кыһата өбүгэҕэ чугаһатыахтын диэн. Баҕарбытыгар сылгы бу үөрэппит учууталларгыт аатыттан ситиһиилэри, араас тургутуулары бу ааһаргытыгар санааҕа түспэтин, күүскүтүгэр күүс эбилиннин, эһиги айыы кыһаларын оҕолороҕут. Улахан махтал, Руслан Николаевич. Аха, Захар Ивановичка уонна Рустам Николаевичка эҕэрдэ тылгытын иһин улахан махтал. Салгыы баран иһэбит. Эҕэрдэ тылы биэрэбит Валентина Никифоровна Гурьеваҕа. Микрофоҥҥун Холбоон Валентина Никифоровна. Иһиллэр да? Халыр. Кэллэ да? Куһаҕан баайдык иһиллэҕит? Дьэ, все, кэллэ. Кэллэ да? Куһаҕаннык иһиллэр диэтэ. Үчүгэй буолла. Аха. Так. Күндү оҕолорбутун, ытыктабыллаах төрөппүттэри, үөрэппит учууталлары барыгытын бүгүҥҥү долгутуулаах тиһэх чуораан күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бу эһиги кылааскытын кытта, бу кылаас оҕолорун кытта мин начальнай кылаастан, эргэ оскуолаттан бииргэ үлэлээн, биир үөрүүнэн үөрэн, биир тэҥ кыһалҕалары туораан, биир олоҕунан олорбуппут. Ол иһин буолуо бүгүҥҥү күн Тээх Чуораан күнэ биһиэхэ учууталларга наһаа долгутуулаах, миэхэ наһаа долгутуулаах, оҕолорбутун ахтарбыт буолуо диэн барыаххыт иннинэ эрдэттэн ахтар курдукпун. Так, эһиги иннигитигэр саҥа ааннар аһыллаары тураллар. Олоххут саҥа суолугар үктэнээри туран эһигини тургутар экзаменнары ааһыахтааххыт. Баҕарабын бу тургутар экзаменнары ситиһиилээхтик туттаран, баҕарбыт үөрэххитигэр туттарсан киирэн, дьоһун үөрэхтээх специалистар буолан тахсаргытыгар. Олоххутугар элбэх ситиһиилэри, саҥа үктэллэри дабайаргытыгар. Эһигини биһиги куруутун ахтыахпыт, ону умнубаккыт уонна оскуолаҕытын өйдүү-саныы сылдьан куруутун кэлэр буолаарыҥ диэн этэбин. Бары ситиһиилэри кытта миигин билэҕит дии. Валентина Никифоровна. Валентина Никифоровна үтүө тылгар махтал. Оҕолор, бастакы учуутал, маҥнайгы учуутал куруук бастакы. Уон биири саа кылааһы уон биир сыл анараа өттүгэр аан бастаан кэрэ абылаҥар угуйбута, истиҥ иһирэх иинэн биир тэтимҥэ, биир тылга киллэрбитэ Антонина Алексеевна Шишигина. Антонина Алексеевна, баһаалыста, эйиэхэ тылы биэрэбит. Үтүө күнүнэн күндү оҕолорум, күндү төрөппүттэр, күндү бииргэ үлэлээбит учууталларым, коллегаларым. Наһаа долгутуулаах, долгуйбакка олоро сатаатым да иһин долгуйар эбиппин. Билиим буолан мин кыратык ааҕан иһитинэриэм. Уонна эһиги туох санаа кэлбиккитин баҕар ким эрэ холбонон этиэххит дии. Мин бэйэбэр махтана саныыбын, кутталы кыайбыппыттан. Бэйэбэр итии истиҥ сылаас таптал аныыбын, махтанабын. Ахсааммын өйдөөбүппүттэн наһаа үөрдүм, өр баҕайы дьарыктаммытым. Тоҕо диэтэххэ, мин дьарыктанным, бэрэбиэркэлэнним уонна сыал туруоруннум. Мин бэйэбэр махтанабын, тоҕо диэтэххэ бэйэбиттэн үөрүөхтээхпин уонна аныгыс кэлэр сылга сыыһаҕын көннөрө сатыахтаахпын. Мин бэйэбэр махтанабын кыайбыппыттан үөрэбин. Тоҕо диэтэххэ, кыайыахтаахпын диэн сорук туруорбутум. Мин бэйэбэр махтанабын, мин бэйэбин сыаналанарбыттан, бэйэбин достойно туттарбыттан. Мин үҥкүүбэр кыайдым, тоҕо диэтэххэ мин бэйэбин сааһыланан дьарыкпын тэрийбиппиттэн. Мин бэйэбэр махтал, таптал, эрэл ситиһиилэнним. Тоҕо диэтэххэ мин бэйэбэр махтанным, мин ис өттүбэр, үөрэхпэр ситиһиилээх буолуохпун наада. Тоҕо диэтэххэ мин ыал улахан оҕотобун. Мин бэйэбэр махтанабын, тыыннаах тылбын бырахпакка, сүрэҕэлдьээбэккэ барытын бииргэ үөрэҕим курдук илдьэ сылдьарбар. Мин бэйэбэр махтана саныыбын, күүстээх санааны ылынан, дьиэҕэ үлэбин оҥорон, өйдөөбөтөхпүн ыйытан, кыбыстыбат буолбуппуттан, ситиһиилээх киһи буолбуппуттан. Мин махтанабын, тоҕо диэтэххэ, дьоннор миэхэ эмиэ махтаналлар. Хайа туох дии санаатыгыт? Баар биир эмит оҕо дуу, төрөппүт дуу, учуутал дуу этиэн сөп буолуо дии. Һэпчэ. Бу биһиги оҕолорбут төрдүс кылааска сылдьан, төрдүс чиэппэр өйдөбүлүн суруйбуттарыттан ити быһаахтым. Маны өйдөөн истибит буоллаххытына, барыта киһи оҕо тыыннаах суруктар. Омук майгыннаах, тыыннаах санаалаах, киһилии эйгэлээх. Чахчы бу бу иннинэ этэн аһарбыт учууталларга кыттан бу туох уратылаах олоруй диэн. Тоҕо биһи кинилэри атын оҕолортон ордук ханыахпытый, ордук бу уже ахтан эрэбит диэтэ Валентина Никифоровна. Мин анаабар, бу оҕолор сүрүн уратылара диэн киһи быһыытынан сайдан тахсыбыттара. Бу буолар биһиги учууталлар, төрөппүттэр, айар-тутар, үлэлиир үлэбит саамай өрөгөйө, чыпчаала дии саныыбын. Инньэ диэн туран, саамай тапталлаах, саамай мааны, саха үөрэҕэр тэҥҥэ бэйэм уһуйуллубут, угуйбут күндү оҕолорбор, өй-санаа уонна дьарык эйгэтигэр хамаҕатык киирбит, олохтон үөрэнэр үөрэнээччи таһымыгар төһө эмэ тахсыбыт, төһө да тэйиччи сырыттарбыт, бу сыллар устата биир ситим, биир тыын буолан тэҥҥэ хаамсыбыт, сүрэхпиттэн хаалбат тапталлаах үөрэнээччилэрбэр баҕарыам этэ, бу хаалбыт эппиэтинэстээх күннэри сүрэххитинэн-быаргытынан ылынан, иҥэринэн ситиһиилээхтик түмүктүүргүтүгэр. Туох эмит ыарахан буоллаҕына, бу бэйэҕит суруйбут итимин аахпыт санааларбын санаан ааһарым дии. Мин хайдахтаан бу сүүнэ улахан паапкалаахпын, барыта манна түмүллэ сытар, ону хайдахтааны бырагыахпын да, хайыахпын да булбаппын, инньэ гынан барыта миэхэ манна мунньулла сытар. Ону баҕар тиксэриэхпин эп буолуо дии. Уонна маҥнайгы учууталгыт иҥэрбит сатабылларын, киһи буолар үрдүк аналгытын ыһыктыбакка тута сылдьаргытыгар баҕарабын. Дьэ бүгүн бу саха сайына үүммүт күнүгэр эһиги саҥа үктэл саҕаланар олоххут бу күн курдук чаҕылхай, ыраас, алгыстаах буоллун. Бииртэн биир ситиһии эһигини үйэҕит устата арыаллаатын. Табыллыбат, сатаммат күннээх буоллаххытына куруутун этэр тылларбытын өйдөөн кэлээриҥ. Ханнык баҕарар түгэҥҥэ киһи кыайыылаах тахсыан сөп диэн. Элбэх ньымалаах буолуҥ, биир эрэ санааны тутуһумаҥ, барытыгар тапталынан сыһыаннаһыҥ. Киһи хара эрэ буолбакка, билиҥҥи бу цифровизация, глобализация үйэтигэр, бу виртуальнай эйгэ үйэтигэр киһи киһитэ, айыы киһитэ буоларга дьулуһуҥ. Олоххут суолугар араас өйдөммөт түгэннэри көрүстэххитинэ, кими да уларыта, үөрэтэ, киһи гына сатаабакка, онно үөскээбит түгэни бэйэҕит сыһыаҥҥытынан киһититэри умнумаҥ. Киһини уларыппакка эйгэни киһититиэххэ сөп. Ити биһиги кэнники күрүөлэнии оскуолатыгар инник диэн санааҕа кэллибит. Сэргэлээххэ үлэлии дьон. Уонна оттон түмүгэр эһигини кытта алтыспыппар, эһиги миигин кынаттаан, үөрэтэн, бэйэм үгүс ситиһиибэр таптал, махтал, эрэл. Уонна бүгүҥҥү бүтэһик чорааҥҥытынан итии истиҥ эҕэрдэ. Уонна иккис ийэ буолбут кылаас салайааччытыгар Алена Борисовнаҕа, ытыктыыр, күндүтүк саныыр төрөппүттэрбэр, тетя Катяҕа, тетя Катя эҕэрдэ, Айыы кыһатын учууталларыгар, салалтатыгар эмиэ таптал, махтал эрэл. Уонна мин саамай үөрэрим диэн бу эһиги Ыра санааҕыт туолан, сып-сырдык, сып-сылаас, сабыс-саҥа оскуолаҕа үөрэммиккититтэн. Түмүкпэр буоллаҕына, 11 сыл анараа өттүгэр муус устарга эһиги төрөппүттэргит эһиги өссө оскуола киириэххит да илигинэ маннык бэйэлэрин баҕа санааларын суруйбуттара эһи тускутунан. Ону кыратык ааҕыҥ дии. Холобура, эһигини маннык дииллэр: дириҥ билиилээх, дьону ытыктыыр-убаастыыр, саха киһитин сиэринэн олорор киһи буолуо диэн эрэллээхпин. Бэйэтин сахатын сиригэр хас биирдии киһи курдук бэйэтин билиитин, өйүн-санаатын биэриэҕэ, үллэстиэҕэ. Кыыс буоларын быһыытынан дьиэ-уот тэринэн, оҕо-уруу төрөтөн ыал ийэтэ буолуоҕа. Хас биир омук бэйэтин тылын билиэхтээх, убаастыахтаах. Оскуолатын үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрэн, бэйэтэ сөбүлүүр идэтин талан, үрдүк үөрэҕин бүтэрэн кыахтаах үлэһит буолуо диэн эрэнэбин. Үөрэнэн, кырдьар сааспар иитиэ, норуокка туһалаах киһи буолуо диэн эрэнэбин. Мин оҕом бу ыарахан олоххо иннигэр баар ыарахаттары кыайа-хото сылдьыаҕын баҕарабын. Ону ситиһиигэ маҥнайгыттан маҥнайгытынан үөрэх буолар. Киһи олорорун тухары үөрэх, үөрэнэр диэн. Киһити курдук этэн туран инник төрөппүттэргит баҕа санаалара туоллун, бэйэҕит баҕа санааҕыт туоллун, барыта этэҥҥэ буоллун. Таптыыбын, сыллыыбын, угабын. Антонина Алексеевна, бөлүһүөктүү өйгөр-санааҕар, үтүө тылгар махтанабыт. Биһиги эйиэхэ эмиэ махтал, таптал, эрэл тылларын аныыбыт. Билигин 11 Б кылааһы 11 сыл аннараа өттүгэр ийэлии иһирэхтик көрөн-истэн, үөрэххэ дьулуһарга, бэйэни салайынарга, доҕордуу буоларга такайбыта Валентина Семеновна Поскачина. Кини хас биирдии оҕо хатыламмат дьоҕурун, кистэлэҥ талаанын таба көрөн арыйбыта. Валентина Семеновна, бааргын доо, тылы биэрэбин. Иһиллэр да? Иһиллэр. Аха. Хамаан хайан кэлбитинэн барыгытыгар, коллегаларга, төрөппүттэргэ уонна, конечно, хаамай тапталлаах оҕолорбор ити истиҥ эҕэрдэ. Антонина Алексеевна эппитин курдук биһиги оттон хаамай долгуйабыт, үөрэбит эһиги тускутугар. Эһиги бу үчүгэй баҕайы оскуолаҕа икки сыл үөрэммиккититтэн олус астынабыт, эһиэхэ тигистэ диэн. Уонна оттон ити барытын истэ, истэн, сэҥээрэн учууталлар эһиги тускутунан тугу эппиттэрин интириэһиргээн иһиттим. Оҕолор ситиһиилэрин олус үөрэ көрдүм. Уонна оттон эһигини дьоллоох оҕолор диэммин сыаналыы олоробун. Тоҕо диэтэххэ, бу айыы кыһата кыһатыгар эһиги дьиэҕитигэр сылдьар курдук сылдьаҕыт. Эһиэхэ наһаа көҥүл оҕо киһи быһыытынан хайдаргытыгар манна көҥүл баар бу оскуолаҕа. Манна көмчүлээһин иһин диэн оҕоҕо оннук көрүллүбэт, ол иһин эһиги дьоллоох олоргут. Онон буолуо, баҕар ол иһин эһиги итинник тыллан-хабыллан хайдан тураҕыт, онон куруук улаап үйэҕит тухары оскуолаҕытын үтүө санааннан салайтаран куруук ахтааны сылдьаргытыгар баҕарабын. Уонна оттон ити Антонина Алексеевна эппитин курдук, үөрэх диэҥҥэ туһаайан эттэхпинэ, ити бу элбэх баайы үлэлэр бааллар, бу кырдьык эһиги именно эһиги кылааска тоҕо эрэ наһаа элбэх материал мунньуллубут. Онуттан Надежда Михайловна эппит эппитинэн кылааһынан хаһан эмит ханнык эрэ күҥҥэ көрсөн аттестат биэрэллэригэр көрсүөхпүт диэн уонна онно Антонина Алексеевна биһикки бэйэбит сэмэй бэлэхпитин биэриэхпит. Онон ити эһиги санааҕытын эмиэ көрбүтүм гынан баран ону билигин пока эппэппин хайдах уруйбуккутун. Просто уопсайынан этэр буоллахпытына биһиги оскуолабыт сэһэнинэн Валентина Егоровна үөрэҕинэн биһиги хас биирдии оҕону киһи быһыытынан бэйэтин сайыннарарын туһугар үлэлээбиппит. Хас биирдии оҕо бэйэтин иһийэн иһиллэнэн, мин бу маны сөпкө гынабын дуу, хайдах гынабын, хайдах былаанныыбын диэн бэйэтин соруйан, соругум тугуй, мантан хайдах туох түмүккэ тахсыахтаахпыный диэн барытын былаанныы, анализтыы кыра эрдэҕиттэн оннук санааҕа кэлэн үөрэммитэ. Уонна онтугаттан онтуга ол үлэ түмүгэттэн үтүө көстүүлээх буолан эрэриттэн биһиги наһаа долгуйдубут, үөрдүбүт. Уонна оттон биһиги үлэбит саамай сүрүн хайысхатынан буолбута сыһыан диэн. Сыһыан диэҥҥэ кэпсэтэр этибит элбэхтик, тугуй сыһыан диэн. Онно хас биирдии оҕо дьонугар сыһыана, үөрэҕэр сыһыана, үлэҕэ-хамнаска сыһыана, табаарыстарыгар сыһыана уонна, конечно, бэйэтигэр сыһыана. Ол чорботуллан тутуллар этэ. Ол иһин ити сыһыаҥҥа үлэлэспит буолаҥҥыт эһиги оттон ити доҕордуулар доҕордуу билигин наһаа бэйэ-бэйэҕитин кытта өйдөһө-өйөһө сылдьаҕыт. Ол курдук учууталларгытыгар эмиэ оннук үтүө сыһыаннааххыт, оскуолаҕытыгар оннук үтүө сыһыаннааххыт, үлэҕэ-хамнаска эмиэ оннук буолуо дии саныыбын. Ол курдук онтуккутун туппутунан кырдьаҕаска, эдэрдэргэ барытыгар үчүгэйдик үтүөнүнэн сыһыаннаһан, үтүө дьон буолан улаатан тахсан диэн эрэнэбин. Уоннаттан тетя эбээ Катя эмиэ эҕэрдэлиибин. Бу эбээ Катя эһитини олоххо үөрэтэр бэйэтэ туспа норуот учуутала. Ону эмиэ истиҥ иһирэх тылынан миэхэ бу оҕолорбун киһи быһыытынан сайдалларыгар, иитиллэн тахсыбыттарыгар улахан улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна манна коллегаларым олороллор, бу иннинэ ити эппит кинилэр бу оҕолор тустарынан эппиттэригэр наһаа үчүгэйдик ылынным уонна оттон киһи улаханнык хаҥаппат, онон оскуолаларын үчүгэйдик түмүктүөхтэрэ диэн уонна салгыы олохторугар бу тоҕо бу аан дойдуга кинилэр төрөөбүттэринэн аналларынан бэйэлэрин булуохтара диэн эрэнэбин. Уонна оттон бүтэһиккэ биһиги оттон мин баарын көрөбүн ону оказывается сүүрбэ уруогу ыыппыт бу төрдүс чиэппэргэ төрдүс кылааска. Учууталлар киирэ-киирэлэр уруоктарга сылдьаллар этэ. Ханнык оҕо учуутал кэстэ даҕаны биһиэхэ хаһан баҕара ханнык даҕаны момеҥҥа барытыгар аһаҕас буолан киллэрэммит ырытыннарар этибит. Оннук туох курдук буолан хаалбыта, привычка курдук буолан хаалбыта. Ханнык баҕара момеҥҥа киирэн уруогу көрөллөр этэ. Онно оҕолор наһаа үчүгэйдик үлэлиир этибит. Өй-санаа дьарыга дьиҥнээхтии буолар этэ. Ырытыы бөҕө айымньы бөҕөнү ырытан бэйэни ол айымньы нөҥүө бэйэни билии наһаа үчүгэйдик барбыта. Кустук диэн Лугинов кэпсээнин ааҕан бараҥҥыт эһиги даже ытаспыккыт уонна спектаклы көрөн баран суруйбут суруйааччыга тиийэҥҥит өссө туруорсубуккут бэйэҕит тоҕо оннук итинник буоларый диэн оннук тоҕо оннук буоларый диэн өссө итинник тоҕо инник концовкалаатыҥ диэн өссө претензиялаабыккыт игин ол оҕо дьиҥнээх ис санаатын таарыйтаран оннук эппитэ олус долгутуулаах этэ. Ити курдук эһиги бэйэҕитин аны көрүүгүтүн куруук илдьэ сылдьыҥ уонна ханнык да момеҥҥа бэйэҕитин көрүүгүтүн таҥнарымаҥ. Ханнык даҕаны момеҥҥа бэйэҕитин өйдөөн иһийэн иһиллэниҥ уонна бэйэҕитин тоһуппаккаҕыт, киһи быһыытынан хаачыстыбаҕытын өрө тутаҥҥыт, үтүө үтүө өттүнэн өрө тутаҥҥыт, киһи киһитэ буолан тахсаргытыгар олус диэн испиттэн баҕарабын уонна барыта этэҥҥэ буоллун диэн алгыс тылын этэбин. Таптал, махтал, эрэл. Көрсүөххэ диэри. Валентина Семеновнаҕа махтал, эҕэрдэн тылын иһин. Бүгүн чуораан эһиэхэ тиһэх Бүгүн чуораан эһиэхэ тиһэх төгүл чугдаарар, саҥа олох, дьикти олох аанын аһан ыҥырар. Унньуктаах 15 сыл устата уһуйулуннугут билиигэ, улааттыгыт өйдүүн-санаалыын улахан дьон буоллугут. Өйдүүр-саныыр буолуохтааххыт хайдах курдук үөрэн-көтөн сибэкки дьөрбөтө тутуурдаах оскуолаҕа киирбиккитин. Көрсүбүтэ эһигини ийэлии эйэҕэс мичээрдээх, сырдыкка кэрэҕэ угуйбут бастакы учуутал барахсан. Очуос таас хайаны табата оскуолаҥ киэҥ суолу туттарда үлэлээх сааскыт тухары үрдүккэ, кэрэҕэ дьулуһуҥ. Эгитим чочуйан сытыллан, экзамен эрэрин турарын, Үрэҕи үлэни тапталыт, үтүө дьоһун дьон буларын. Сырдык олох кээн кэскилэ, саҥа кинигэ буолан бу ыһытар инникитигэр арылыччы арыллан. Билиигэ-көрүүгэ баҕаҕыт биллэ илик суоллары арыйдын кэнэҕэс оскуола кыһаҕыт киэн тутта ааккытын ааттаттын. Уһун олох устатыгар сүрэхтэн сүппэтин оскуолабыт чуо-чуоҕаҕын умнубат тиһэх чуораан. Уһун айаҥҥа уйгулаах олоххо алтын чуораан алыптаах тыаһа айаҥҥытын алҕаатын. Таптал, махтал, таптал, эрэл! Ой. Оскуола дьиэтиттэн тэйдэҕин, өссө биириттэри дабайан, олох киэҥ артыгар үктэннин. Быраһай оскуолам, быраһай, быраһай, кыталык буоламмын, көтөбүн мин аласпыттан, аласпыттан. Өйдүүбүн суумкабын сүгэммин, маҥнайгы кылааска киирбиппин. Бииргэ ардыгар атаарбыт, кырдьаҕас мин эбэм алгыһын. Быраһай оскуолам, быраһай, быраһай, кыталык буоламмын, көтөбүн мин аласпыттан, аласпыттан. Кини куртатын көстөр мичэрдик туһа барыйардыы кини сылаас иэйиитэ өрүөрдэр санаабын үтүм кэлиитэ сылытар өрүкаммын барабын чугас доор кибер өлүөрэ сылтарга бар чугас доор кибер өрүөрэ сылдьарга Саҥа үйэ сарсыардатын саһарҕата сандаарда Сайдыы, үүнүү сардаҥатын, сырдык уотун сыдьаайда Сарсыҥҥы саргытын салҕыахтаах кэнчээри ыччаты Сырдыкка угуйар оскуола куорат үрдүнэн сандаарда Тирээн кэллэ бу бүгүн үөрэх-билии иҥэрбит Сылаас дьиэҕит кэриэтэ күндү буолбут эһиэхэ Ойор күннээх оҕо сааскыт умнуллубат биһигэ Оскуолалыын арахсар долгутуулаах түгэҥҥит Элэс гынан аастылар остуоруйа тэтимнээх 11 сыллаах үөрэххит Өйдүүр-саныыр буолуохтааххыт Хайдах курдук үөрэн-көтөн, дьоҥҥутунуун сиэттиһэн Сибэкки дьөрбөтө тутуурдаах оскуолаҕа киирбиккитий Оскуоланы бүтэрээччи эргиллэн көр эрэ Бу сыллар тухары эһиги эрэллээх эркиммит Өрөгөй да, хомолто да, үөрүү да, түһүү да кэмигэр Эһигини куруук бииргэ, эһиги төрөппүттэргит буолаллар. Алтан чуораанынан чугдааран аастылар үөрэммит сылларгыт Бүтэһик чуораанынан лыҥкынаан бүттүлэр оҕо саас кэмнэргит Билиигэ-көрүүгэ баҕаҕыт биллэ илик суоллары арыйдын Кэнэҕэс оскуола кыһаҕыт киэн тутта ааккытын ааттаатын Күндү 11 кылаас үөрэнээччилэрэ, убайдарбыт-эдьиийдэрбит! Эҕэрдэлиибин эһигини 11 кылааһы ситиһиилээхтик бүтэрбиккитигэр! Баҕар эмэтэ бу олоххо бэйэҕитин булун, сөбүлүүр дьарыккытын чочуйун, экзамеҥҥытын үчүгэйдик туттаран, доҕотторгутун, учууталларгытын умнумаҥ. Алгыс тыл бастыҥын, эҕэрдэ тыл истиҥин иҥэриммит 11 кылаастар ааттарыттан ытыктыыр учууталларыгар харда тылы этэллэр Даяна Босикова, Айсен Белолюбскай. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, учууталлар уонна төрөппүттэр! Бүгүн биһиги национальнай гимназия Айыы кыһатын үөрэнээччилэригэр үгүс буолбут бүтэһик чуорааннарын үөрүүлээх бырааһынньыгар муһуннубут. Түгэнинэн туһанан махтана этибит күндү учууталларбытыгар, оскуола үлэһиттэригэр уонна төрөппүттэргэ. Биһигини бүөбэйдээн, иитэн-үөрэтэн, олох үөрэхтэрэ такайан, сүбэлээн-амалаан, бэйэбит суолбутун-ииспитин булунар дьон оҥорбут бары үтүөҕүтүн мэлдьи өйдүүбүт, эһиэхэ сүгүрүйэн махтанабыт. Эһиги үтүө санааҕыт биһиэхэ күүһү-күдэҕи эппитин билинэн туран, чугас дьоҥҥут-сэргэҕит, тулалыыр эйгэҕит өрүү маннык сырдык санаа эрэ сыдьаайдын диэн алҕыыбыт. Үөрэммит сылларбытын өрүүтүн өйдүү, саныы, ахта сылдьыахпыт. Инньэ диэн туран, махтал, таптал, эрэл тылларын этэбит. Билигин эһиги иннигитигэр күөх экраҥҥа выпускниктар эҕэрдэ роликтара көстүөҕэ. Күндү тапталлаах учууталларбыт! Учуутал, күүс суолдьут Учуутал, өркөн өй өрөгөйүн арыалдьыта. Киирэн кэлэн кылааска сырдык ыра санаалаах, Истиҥ мичээр аргыстаах киэҥ билии кынаттаах, Эн билииҥ кынатыгар олорсоллор Үөрэх сырдык суолугар тэҥҥэ көтөн барсаллар. Махтал күндү киһиэхэ, учуутал үрдүк аатыгар. Ааҕар-суоттуур албаһы, айар-тутар сатабыл, Сылы-сыллаан дьон айбыт, табылын булан такайбыт Оҕо саастан биэбэйдээн олох суолугар көтүппүт Кыаммат ардахтан кынаттаан Кыайыыга-хотууга такайбыт, үс таларбыт эһиги буолаҕыт Суолталаах этиилэриҥ, туһалаах сүбэлэрин, оҕуруктаах ыйытыктарын Үөрэх-билии киэҥ аартыгар угуйбута. Үөрэтэр үөрэҕин, Биэрэр билиин Олоххо бэлэмнээх буоларга сирдиир Үтүөҕэ-сырдыкка кынаттыыр Чугас дьоҥҥут-сэргэҕит Тулалыыр эйгэҕит өрүү сырдыгынан сыдьаайа Эһиги олоххутун ыарыы, кыһалҕа тумуннун Тулалыыр эйгэҕит баай-талым олоҕунан барҕара туруохтун! Эдэрдии эйэҕэс дууһаланын, сайаҕас санааланын Ханна да хайыстарбыт, ханна да тиийдэрбит Өрүүтүн айыы кыһабытын, тапталлаах учууталларбытын, бииргэ үөрэммит доҕотторбутун, үөрэммит сылларбытын ахта саныы, киэҥ тутта, ааттата туруохпут диэн тылбытын биэрэбит. Аха, 11 класстарбытыгар эҕэрдэ тылгытын иһин улахан махтал. Билигин тылы биэрэбит тоҕус төгүрүк сыл устатыгар үөрэх-билии кыһатыгар оҕолорун үөрэттэрбит, учууталлары кытта биир ситимҥэ үлэлэспит күндү төрөппүттэрбитигэр Вера Святославовна Гаврильева. Вера Святославовна бааргыт да? Баарбын. Иһиллэбин да? Иһиллэҕин аха. Тапталлаах айыы кыһабыт салайааччыта ытыктабыллаах Лидия Петровна, оҕолорбут салайааччылара Надежда Михайловна, Алена Борисовна, Маҥнайгы учууталларбыт Валентина Семеновна, Антонина Алексеевна, эбээ Катябыт уонна биһиги оҕолорбутун үөрэппит үтүө-мааны учууталларбыт. Бүгүҥҥү үөрүүлээх, долгуйуулаах күҥҥэ үөрэнээччилэргит төрөппүттэрин ааттарыттан таптал, махтал, эрэл тылларын этэбит. Оҕолорбутун айыы санааҕытынан салайан, үтүө сүбэҕитинэн сирдээн, бигэ билиигитигэр бигээн, олох киэҥ аартыгар тирэхтээхтик, дьулуурдаахтык үктэнэн сайдалларыгар күүс-көмө буолбуккутугар ис сүрэхтэн махтанабыт. Иҥэриллибит үөрүйэхтэрин, сатабылларын бэйэлэригэр сөптөөхтүк туһанан ситиһиилээхтик сайдыахтара, силистээх, ситиһиилээх буолуохтара диэн бигэтик эрэнэн туран, тапталлаах оскуолабытыгар чэчирии сайда турдун диэн уйгу-быйаҥ чороонун уонна күндү учууталларбытыгар истиҥ махтал суруктаах сибэкки дьөрбөтүн бэлэхтиибит. Уонна этиэхпитин баҕарабыт, айымньылаах, кэскиллээх үлэҕит силигилээтин, чэчирээтин, өрүү сатабыллаах буоллун. Оскуолабытыгар өссө биирдэ барҕа махтал, истиҥ эҕэрдэ буоллун. Эһиги үөрэнээччилэргит уонна үөрэнээччилэргит төрөппүттэрэ. Дом. Туругуй өрөгөй үөрүүлээх Түмүктүүр түмсүүбүт түгэнэ, чаҕылый сып-сырдык сыдьаайдаах Дьокуускай сандаархай халлаана. Күн ууһун көхсүттэн көнтөстөөх аймаҕын дьонноро аат ааттаан, алгыыбыт айыыбыт кыһатын алыптаах тыастардаах чуораана. Сахалыы маанылаах ол тылбыт хас биирдии сүрэххэ тиийиэхтин, кэнчээри ыччаппыт кэрэкэ, кэскиллээх суолларын тэлистин. Аҕалыы амарах санаабар, 11 сыл алтыспыт дьоннорум, бу күҥҥэ чугастан чугаскыт, куйаары курдары бииргэбит. Курустук арахсар сатаммат, биһиги тэбис-тэм дьоллоохпут, ханнык да моһолтон самныбат былыргы урааҥхай хааннаахпыт. Чуорааммыт үөрүүтэ үрдээтин, кыһабыт кыайыыта үксээтин, киэҥ олох аартыгар үктэнэр оҕобут хардыыта чиҥээтин. Бу баардыы өйдүүбүт аан бастаан, кыракый кыысчааммын уолчааммын, сибэкки тутуурдаах сиэтэммин кылааска киллэрбит күммүтүн. Баҕарар этибит туохтан да сахалыы эйгэҕэ оҕобут өбүгэ ситимин тутуһан, үөрэҕи билиини сомсуоҕун. Ол ыра санаабыт сылтан сыл туоларын билиммит дьоллоохпут, үгүһү, элбэҕи кэрэни уйбут, кыһаммыт дьонноохпут. Учуутал доҕорго махталлаах Сылдьыахпыт олохпут тухары, алгыстаах кыһаҕа тапталлаах, хаалыахпыт үйэни курдары, көрөҕүөт уолаттар кыргыттар, эдэркээн ыччаттар буолбуттар, ийэни, аҕаны куоһарар уҥуохтаах, сайдыылаах курдуктар. Кинилэр ырыалаах-тойуктаах көрдөрүн көрөммүт үөрэбит, кинилэр кыайыылаах-хотуулаах күүстэрин-уохтарын сөҕөбүт. Ийэ тыл сүмэтэ кынаттаах, кыырайыҥ эһиги ыраахха, айыыгыт кыһатын хайаан да ааттатыҥ үлэҕэ, үөрэххэ. Тиһэх чуораан үөрүүнэн чугдардаҕа буоллун дуу, олох дьоллоох аартыгар оҕолорун уруйдуу, көрүөх-билэ ыччаппар илии аанын арыйбыт, салгын кутун салайан киһи-хара оҥорбут, үтүө санаа биһигэр ийэ кутун иҥэрбит, үчүгэйи өрө тутан саха бэрдэ буол диэбит, этин-сиинин эрчийэн буор куттарын буҕаппыт, киһи киэнэ килбиэнэ кылаан бэрдэ буол диэбит, айыы тыыннаах кыһаҕа махталбытын этэбит, уруй-айхал тылларын анаан-минээн тиэрдэбит. Сыралардаах үлэҕит Саха сирин барҕартын, үүнэй-сайдар ыччаккыт омук уотун күөдьүттүн! Дьол төгүрүк уйата илэ-чахчы баар манна, сиэн оҕобор кыһата, икки көтөр кыната. Махтанабын эһиэхэ, умсулҕаннаах үлэҕэ, төрөппүккэ оҕоҕо бэлэхтэммит кэрэҕэ. Күндү мааны дьоннорбут, сааһырымаҥ, кырдьымаҥ, оҕо курдук өрүүтүн үөрүҥ-көтүҥ олохтон. Тыл бэриллэр төрөппүккэ география учууталыгар Илина Күннэй Анатольевна. Күннэй Анатольевна бар. Иһиллэр да хаҥа. Иһиллэр аха. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэрим, күндү төрөппүттэр, Күндү Лидия Петровна, күндү тетя Катя уонна бииргэ үлэлиир коллегаларым. Бу миэхэ икки төгүл үөрүүлээх түгэн диэххэ, бу мин кыра оҕом оскуоланы түмүктүүр бу хаартыска көрдөрүүм эрэ. Маннык хаһыын эрэ маннык кып-кыракый этилэр кинилэр первый класска киирэллэригэр. Ону Бу Айыы кыһатыгар кэлэммин оҕобун кытта тэҥҥэ учуутал буолан үүннүм. Оннуттан бу 11 сыл тухары тэҥҥэ үлэлээн махталбын тириэрдиэм этэ күндү үөрэнээччилэрбэр киһи баар буолаҥҥыт бу учуутал үүнэр сайдар инник үчүгэй үөрэнээччилэрдээх буолан онон эһиги үтүө сыһыаҥҥыт киһилии майгыгыт амарах санааҕыт Киһини үүннэрэ, учууталы эмиэ үүннэрэр, сайыннарар. Кэп ити учуутал буолан тураммын ити төрөппүт буолан туран, онно учуутал буолан туран эһиэхэ барҕа махталбын тириэрдэбин. Дьэ билигин була мин эһиэхэ бэйэһээ учууталгытыгар барыгытыгар бу маннык кинигэлэри биэртэлээбитим. Тэрис кинигэтэ ый ора Айыы суола диэн. Уонна бу Тэрис наһаа үчүгэй ааҕарга сүрдээх дөбөҥ Аллей Боотур диэн бу биһиги өбүгэбит туһунан кинигэ уонна бу билигин бу кинигэни арыйарбыт буоллар диэн мин баҕа санаалаахпын. Бу Рустам Николаевич Александра Лукинична Попова Матвеева диэн уонна Нюргиана Гаврильевна буолан бу тиһэн бэйэбит оскуолабыт типографиятыгар таһааттарбыт кинигэбитин эһиэхэ бэлэх уунабыт. Бу уонна төрөппүттэргит бу эмиэ ити кинигэни биэрэллэр. Бу туох кинигэтэй уонна бу туохха тоҕо мин бу алла-чуо бу кинигэлэри эһиэхэ бэлэхтээтим диэтэххэ, бу сыллар тухары биһиги эһини бастакы кылаастан саҕалаан араас дьарыктары ыыппытым. Оннуттан хаамай сүрүн мин география учууталым буоларым быһыытынан Дойду, төрөөбүт дойдуну билиэхтээх, төрөөбүт дойдутунан киэн туттуохтаах, төрөөбүт дойдуттан силис-мутук ылан, күүс-уох ылыахтаах диэн бэйэбэр сыал-сорук туруоруммутум. Оннуттан син син тугу эрэ кыра суол хаалларбытым буолуо диэн бигэ эрэллээхпин. Оннуттан бу кинигэбит аата Туймаада ытык сириг сүгүрүү диэн бу тиһэх чуораан кэнниттэн биһиги дьиҥинэ сиргэ барыахтаах этибит бу ытык сирдэргэ сүгүрүйэ онуттан бу хамсык ыарыы кэлэн бу кыаллыбата эрээри ити бу тиһэх чуораан күнүн хаҕаланыытыгар иннэ биһиги учууталларбытын кытта уонна алгысчыты кытта бу соҕуруу ытык хайаҕа бара сылдьыбыппыт уонна онтон ити устан эһиэхэ ити алгыһы ыыттыбыт. Онон бу ситимнэнэн, уопсайынан бу тугуй диэтэххэ, бу кинигэҕитин арыйдахпытына бастакы иһирэйгэ, үһүс иһирэйгэ Тэрис диэн кут-сүр үөрэҕин уонна бу айыы үөрэҕин, айыы кыһатын оскуоланы олохтообут киһи буолар. Бу бу кинигэни кини туруорсан, уопсайынан бу сүгүрүйүүнү аан бастакыннан туруорсан туруорсубут киһи, оҥотторбут кини буолар. Ону кини бу алгыс тыла баар. Ол кэнниттэн арыйдахпытына кинигэҕитигэр Айыы кыһатын үөрэ бүтэрэр оҕолор Туймаада ытык сиригэр сылдьыылара диэн бу 14, 15, 16, 17 сыл киининэн уопсайынан сабыт Туймаада хочобут тэбэр сүрэҕэ киинэ бу Сайсары күөл буолар диир. Онно бу суруйар кини Сайсарыттан хоту, Сайсарыттан илин, Сайсарыттан арҕаа уонна хотугу хайысхалар диэн. Онтон бу эһиги сылгытыгар оруобуна түбэстэ хотугу Сайсарыттан соҕуруу хайысха диэн. Ол онно 2017 сыл диэн сылдьар соҕуруу ытык хайа диэн. Бу ити биһиги бэйэбит күннээҕи кэпсэтиибитигэр Табаҕа тумуһа диэбит, Табагинский мыс диэн һэ. Бу манна эһигитини мин кыры кыракый эрдэхпитинэ иккис кылааска быһыылаах наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт, сатыы хаамаммыт, инньэ олох бэйэбит туспа маршрут эһини кытта арыйбытым. Ол маршруппунан мин эмиэ сылдьабын. Ити эһибээҕит эһини кытта эрэ арыйбыт суолум оҕолор ити. Онон эһиги эмиэ ити суолунан сылдьар буолун, бу ытык сиргэ сүгүрүйэр буолун ханнык баҕар түгэҥҥэ. Бу манна туох киирэрий диэтэххэ, бу кинигэбитигэр бу түөрт ытык сир баар. Туймаада хочоҕо. Ону бу маннык бэйэҕит көрсөҥҥүт билсээрин, көрөөрүн. Онно манна айымньылар киирэ сылдьаллар. Онно бу айымньыгалар холобура манна баар ытык хайалар дьылҕалара уонна Анемподист Иванович Софронов Алампа хоруйбут айымньыта Уонна кини же айымньыта туох диэн баар омун омун ытык хайалар кэпсэтиилэрэ диэн. Бу оҕолор мээнэ хайа буолбатах. Бу биһиги сахалары араҥаччылыы, көмүскүү турар ытык хайаларбыт буолаллар. Онон бу айымньыны хайаан даҕаны иһийэн олороҥҥут ааҕаарын, өссө табыллар буоллаҕына төрөппүттэри барыгытын ыҥырабын, бу күннэргэ бүгүн сарсын бары массыыналаах буолуохтааххыт, аймахтаргытын кытта бу кинигэҕитин илдьэ бараҥҥыт манна алаадьыннан, саламаатынан, кымыһынан сири, бу сири-уоту күндүлээн, эбэни аһатын уонна бу айымньыны өссө ааҕаарын. Төһөннөн биһи бу ытык хайаларбытыгар сүгүрүйэбит даҕаны, бу биһиги өбүгэлэрбит, биһиги бу ытык хайаларбыт иччилэрэ биһигини араҥаччылыы, араҥаччылыы көрө-истэ тураллар. Онон ол туһунан манна наһаа үчүгэйдик сиһилии суруллубут. Уонна тохтуом этэ өссө бу кэһаамай бүтэһигэр 32 сырайга баар Чочур Мыраан диэн айымньы. Бу маны биһиги өйдүүргүт буолуо, даже эһиэхэ бу күн туга этэргэ дылы били салгына, тыала, хайдах биһи маны Чочур Мырааны дабайбыппыт, бу айымньыны аахпыппыт, Чочур Мыраан анныгар олорон, тэллэҕэр олороммут, харахпытыгар ойуулаан көрбүппүт. Уоннаттан бу туох бу кинигэни ханна да тиийдэргит олох этэргэ дылы бэйэҕит дьиэҕит личнэй библиотекатыгар улааттаххытына бэйэҕит дьиэ кэргэннээх буолуоххут, дьиэлээх буолуоххут, онтукайгытыгар олох туох курдук бэйэҕит өйдөбүнньүк курдук илдьэ сылдьаргытыгар баҕарабын. Уоннаттан дойдугутун таптаан, ытыктаан, киһи мас курдук оҕолор. Төһөннөн кини төрөөбүт дойдутун билэр, төрөөбүт дойдутунан киэн туттар, төрөөбүт дойдутун арыйар, төрөөбүт дойдутун аан дойдуга аатырдар буолла даҕаны, кини силиһэ-мутуга дириҥээн, аарыма, аарыма улахан тиит курдук мас буолан тахсаҕын. Онон күндү үөрэнээччилэрим, ханна да тиийдэргит бу төрөөбүт дойдугутунан киэн туттун. Ким эрэ баҕар вообще атын сиргэ олоруоҕа, саха эригэр үлэлиэ суоҕа. Ол эрэн инньэ диэн мин бүгэрэллээхпин, тоҕо диэтэххэ, мин эһини элбэх сири көрдөрдүм, ол иһигэр өссө Кэриэйэҕэ илдьэ сылдьыбытым. Бу манна олорор экран көрөн олорооччу сүүрбэччэ оҕо Кэриэйэҕэ миигин кытта лааҕырга сылдьыбыккыт. Бу кырдьык умнуллубат түгэннэри эһиэхэ бэлэхтээбитим. Онон оттон күндү үөрэнээччилэрим ханна да тиийдик, ким эрэ иһиннэ хайаан да үөрэнэ барыаҕа, үлэлии барыаҕа, ити Кэриэйэни кытта сибээстээх буолуоҕа диэн олох бигэ эрэллээхпин. Онон ханна да тиийдэргит, төрөөбүт дойдугутун таптаан, ытыктаан уонна үөрэтин. Өссө биир хаамай улахан тугум бу биһиги тымныы дойду дьонобут. Тымныыны туһанын, тымныыны туһанаҥҥыт туохтар арыйын, тымныыны үөрэтин, тымныы биһи организммытыгар хайдах дьайарын, хайдах онно материаллар үлэ айыл, айыллан, хаҥа материаллар айыллан тахсалларыгар үлэлэһин диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Онон алгыс сыаһа, алгыс баһа сыаланнын, дьоллоох, соргулаах үөрэнээччилэр буолуҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал болҕомтоҕут иһин. Улахан махтал Күнэ Анатольевна. Махтал. Күндү выпускниктар, төрөппүттэр, учууталлар. Бүгүн, күн, бүгүн күҥҥэ биһиги эт-хаан дьарыгар буор куттаах буолан эттэнэн-сииннэнэн, кэми кытары тэҥҥэ тэбэр сүрэх тэтиминэн олох олоробут. Ол курдук биһиги буор кукка сыһыаннаах уолаттарбыт, выпускниктарбыт тургутууну ааһыахтара. Үтүө күнүнэн күндү выпускниктар! Сэбирдэх хагдарыйарын кытта барда мин санаам ыраах көстүбэт чэркэ. Күнү былыт устан мин санаам ахтан халлааны таптаан Самыртан yeah. Көңүл санаам Аха, билигин Петрова Ира, Никитин Владислав, Халыева Айта уонна Семенов Дьулус микрофоннарын холбууллар, илиилэригэр чуорааннарын ылаллар. Уонна бүтэһик чуорааммытын тыаһаталлар. Чугдаарар бүтэһик чуораан. Оскуола дьиэбиттэн тэйдэҕин, өссө биир үктэли дабайан, олох киэҥ артыгар үктэнним. Быраһай оскуолам, быраһай, быраһай, кыталык буоламмын. Күндү үөрэнээччилэрбит, бу сыллар усталарыгар эһиги биллигит. Өбүгэбит үгэһин, төрүт өйбүт күүһүн, ийэ тылбыт кэрэтин, үөрэх билии кэскилин. Баҕарабыт тургутуулары ситиһиилээхтик ааһаргытыгар. Бүгүҥҥү күн үөрүүтэ, көтүүтэ, махтала, таптала, алгыһа, ырата, күүскүтүгэр күүс, санааҕытыгар санаа эттиҥ. Дьоллоох буолун! Махтал, таптал, эрэл санаа кынаттаах, чөл куттаах, көҥүл айыы киһитэ туругур туску! Киһи буолан килбэй, туску! Саха буолан сандар, туску! Доҕоттордун көрсүһэр, күлэн Өсүөххэ диэри оҕолор! Барытын олорон, сүбэбитин үллэстэн, илин олох күннэрэ, бу мантан саҕалыы. Аны бу күннэри биһиэхэ хатыламмат иккиһин, эдэр сахпыт сыллара, кэрэ да күннэрэ, умнуллубат биһиэхэ, үйэ саас тухары, доҕотторбут Күндү үөрэнээччилэрим, тиһэх туораан бырааһынньыгын барытын эҕэрдэлиибин. Эрэнэбин бары талбыт үөрэххитигэр үрдүк үөрэххэ, орто үөрэххэ киириэххит, үчүгэй үлэһиттэр буолан тахсыаххыт. Инникит хоту, инникит диэки баран иһин, иһин иһитэр ааммыт барыта арыллан турар дьоллоох буолун, биһи эйигинэн киэн туттабыт, өйдүһэн ыалдьыахпыт, ыалдьытты кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Тэрээччибин эһигини эҕэрдэлиибин уонна инникигэ инникитигэр турар тургутуулары этэҥҥэ сырдыгынан, тапталынан ааһаҥҥыт олох киэҥ суолугар дьоллоохтук Күндү оҕолорум Уон биирис кылааһы бүтэрбиккитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын инники олоххутугар үөрэх туттарсан үчүгэйдик киирэн үөрэнэн үлэһит киһи буоларгытыгар баҕарабын. Экзаменнаргытын ситим туттарыҥ. Тэҥҥэ бары Истиҥ тылларгытыгар улахан кылааскытын бүтэрин махтал. 11 кылааскытын этэҥҥэ бүтэрин, экзамеҥҥытын барытын үчүгэйгэ туттаран. Истин эҕэрдэ! Улахан эҕэрдэ оҕолоор! Экзамеҥҥытын этэҥҥэ туттарын, сөбүлүүр үөрэхтиир киирин, дьоллоох буолун, доруобай буолун, ситиһиилээх буолун оҕолор. Кинигэлэргитин ылын. Алена Борисовна.